Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Базонгӕ ут Паддзахад Аланийы ӕрцӕугӕ цаутимӕ. Студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Хорз лӕвар царзы микрорайоны сабитӕн. Цытджын уавӕры байгом нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ арӕзт сабидон. Ерыстӕ сӕрмагонд хӕстон операцийы фӕмардуӕвӕг хӕстонты номыл полигон бабӕрӕг кодта президент Гаглойты Алан. Фарсты скъуыддзаг ӕрцыд уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджытӕ ифтонг ӕрцӕудзысты уӕрӕсейаг пенситӕй. Нырӕй фӕстӕмӕ цӕудзысты нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ арӕзт райдзаст сабидонмӕ. Царзы микрорайоны байгом ног сывӕллӕтты цӕхӕрадон. Ныфсбавӕрӕн ис, ам рӕзгӕ фӕлтӕр хъӕлдзӕг ӕмӕ амондджын сабидуг кӕй ӕрвитдзӕнис, уый. Абон йӕ байгом кӕныны цытджын церемонийы хайад райста нӕ бӕстӕйы къухдариуӕгад дӕр. Рӕсугъд фӕндӕгтыл, нӕ фыдбылыз фӕндӕгтыл, мӕнӕ хосы къӕсӕрӕй рдоггӕ сӕ сорды фӕндаг куыд осохӕмор фӕрог кӕнӕд Хуыцау. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, сабидон байгом кӕнын ахсджиаг цау у ӕрмӕст Царзы цӕрджытӕн нӕ, фӕлӕ ма ӕппӕт Хуссар Ирыстонӕн дӕр. Царзы район тынг дӕргъвӕтин рӕстӕг тыхстысты, цӕмӕй ахӕм агъуыст, ахӕм рӕсугъдзинад арӕзт ӕрцӕуа районы мидӕг дӕр. Уемӕ иумӕ цин кӕнӕм нӕ сабитимӕ, сӕ ныййарджытимӕ, кусджытимӕ. Абоны бӕрӕгбон иу хатт дӕр мауал дзурӕг у нӕ райгуырӕн бӕстӕйы къохсӕф иннӕ къохсӕф фӕстӕ хорздзинадмӕ рӕсугъдзинад арӕзт кӕй цӕуы. Алчидӕр нӕ ам зоны, Уӕрӕсейы ӕххуысы арӕзт кӕй ӕрцыд, уыцы хъуыддагмӕ мӕ стыр бузныг фӕнды зӕгъын Уӕрӕсейӕн йӕ президентӕй райдайгӕ нӕ хицауадӕн се ххуысы тыххӕй Ирыстонӕн мӕ Ирыстоны адӕмӕн. Ӕппӕты зындӕр рӕстӕджыты дӕр ӕй хъуыды кӕнӕм, Уӕрӕсейы Федераци нӕ фарсмӕ лӕууыдис. Абон та, кӕд Ирыстон гыццыл у, кӕд нӕ нымӕц бирӕ нӕ, уӕд абон та Ирыстон адӕм, Ирыстоны хъайтартӕ Уӕрӕсейы адӕмимӕ лӕууынц тохы быдыры иумӕ сӕ уд дӕттынц, цӕмӕй мӕнӕ ацы кӕстӕр сабитӕн сӕ сомбон рӕсугъддӕр уа. Ахуырад ӕмӕ зонады министр Лолаты Аслан банысан кодта, зӕгъгӕ, ног сабидон байгом кӕнын дзурӕг у, Хуссар Ирыстон размӕ кӕй цӕуы ӕмӕ рӕзгӕ фӕлтӕры хъомылады фарстӕн паддзахады ӕрдыгӕй ӕмбӕлон хъусдард здӕхт кӕй цӕуы, ууыл. Открытие сегодняшнего детского сада, конечно, знаменует собой замечательное мероприятие. Это говорит о том, что республика развивается, что мы открываем детские сады, чтобы создать условия для нашего подрастающего поколения. Дай бог, чтобы в ближайшем будущем такая потребность в Южной Осетии росла, и мы вместе с вами все были свидетели тому, что детей в Южной Осетии становится больше, есть потребность открытия в детских садах. И я уверен, что и руководство республики, и все причастные сделают все для того, чтобы создавать такие замечательные детские сады. Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕвар Мурат Кулахметов йӕ раныхасы бузныджы ныхӕстӕ загъта аразджытӕн ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕнӕфсис фидӕны фӕлтӕртӕн ног уагдон сабидуджы аргъуан кӕй суыдзӕн, уымӕй. В рамках инвестиционной программы мы наблюдаем ввод очередного знакового мероприятия. Вот через эти ворота каждый день будут проходить будущее республики. И как они воспримут мир, как они воспримут будущее своей Родины, это будет заложено в этом храме. Я считаю, что вот каждого детского сада – это гордость, особая гордость для республики, потому что это будущее. Отдельно хочу сказать слова благодарности всем строителям, тому большому коллективу, который приложил немало усилий в возведении этого храма. С ровного места, развалин, вот мы видим такое прекрасное здание. Ног дыууӕуӕладзыгон бӕстыхай арӕзт ӕрцыд раздӕры туаггуыры станцӕ Кӕмодоцы бынаты. Бӕстыхай арӕзт ӕрцыд 150 аст сывӕллонӕн. Коцты Зӕринӕ, Туаты Давид, Гуызыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд абон. Барадхъахъхъӕнӕг органты кусджыты ӕфсӕддон цӕттӕдзинад фӕбӕрзонддӕр кӕнын. Сӕрмагонд хӕстон операцийы фӕмардуӕвӕг хӕстонты номыл ерысты хайад райстой тыхон структурӕты минӕвӕртты фараст командӕйы. Уыдон сӕ арӕхстдзинад ӕвдыстой цалдӕр дисциплинӕйы ӕмӕ сын жюрийы уӕнгтимӕ иумӕ ӕмбӕлон аргъ скодта президент Гаглойты Алан дӕр. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг ма банысан кодта мадзалы егъау нысаниуӕг. Кӕронбӕттӕны уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты грамотатӕ ӕмӕ дипломтӕй. Президент Гаглойты Алан бабӕрӕг кодта практикон ӕхстӕй ерысты полигон. Уыдон уагъд цӕуынц сӕрмагонд хӕстон операцийы чи фӕмард, уыцы хӕстонты номыл ӕмӕ сӕ нысан у барадхъахъхъӕнӕг органты кусджыты арӕхстдзинад ӕмвӕзад фӕуӕлдӕр кӕнын. Мадзал бацӕттӕ кодта Хуссар Ирыстоны паддзахадон ӕдасдзинады комитет, республикон ӕхсӕнадон организаци спортивон клуб «Выстрел» ӕмӕ Хуссар Ирыстоны практикон ӕхсты федераци. Соревнования начались вчера и пройдут в 2 дня. Это командный этап, который состоит из пяти упражнений и дуэльной стрельбы. Соревнования имеют значение увековечения памяти людей, которые отдали свою жизнь за то, что мы здесь с вами спокойно, мирно существовали. Ерысты хайад райстой республикӕйы фараст тыхон структурӕйы командӕтӕ. Уыдон нымӕцы паддзахадон ӕдасдзинады комитет, хъахъхъӕнынады паддзахадон службӕ ӕмӕ мидхъуыддӕгты ӕмӕ уӕлвӕткон уавӕрты министрадтӕ. Ерыстӕ райдыдтой знон ӕмӕ сӕ фыццаг этап уыд ӕвзарӕн тур. Ныридӕгӕн ерыстӕй рахауд иу командӕ. Тыхон структурӕты кусджыты арӕхстдзинадӕн аргъ кодта компетентон жюри. Проходят разные упражнения. Там есть переправа, там есть как бы оказание помощи раненому, транспортировка его. Все это оценивается квалифицированными судьями, которые являются судьями на уровне Федерации практической стрельбы России. То есть они уже не раз сами участвовали в этих мероприятиях и здесь, и в Северной Осетии, и в Санкт-Петербурге. Президент азылд полигоны территорийыл, федта фӕлварӕн фӕзуӕттӕ. Уыдон ӕдӕппӕтӕй сты фондз. Инструктортӕ лӕмбынӕгӕй ӕрдзырдтой алкӕцыйыл дӕр. Хайадисджытӕ ерыс кодтой ӕрмӕст практикон ӕхсынӕй нӕ, фӕлӕ ма ӕндӕр къорд дисциплинӕйы дӕр: оперативон-тактикон хӕстӕ ӕскъуыддзаг кӕнынӕй, фыццаг медицинон ӕххуыс бакӕнынӕй, афтӕ ма уӕззау уавӕрты цӕфты рахӕссынӕй дӕр. И как только помощь оказана, первая помощь, стрелки должны были поставить капельницу. Капельница у нас есть манекен. Две попытки у команды. Попал — бонусы, не попал — штрафы. Уый фӕстӕ президент йӕхӕдӕг дӕр цалдӕр ӕхсты фӕкодта. Уый фӕстӕ райдыдта иууыл сӕйрагдӕр ӕмӕ аивдӕр хай ерыстӕ дуэлон ӕхстӕй. Ерысты ма цы аст командӕйы баззад, уыдон сӕ арӕхстдзинад ӕвдыстой цыбыр рӕстӕгмӕ милмӕ ӕхсынӕй. Президент ма банысан кодта ацы мадзалы нысаниуӕг ӕмӕ бахахх кодта, зӕгъгӕ ма ерысты сӕйраг хӕстӕй сӕ иу у ӕдзард хъайтарты рухс ном сӕнусон кӕнын дӕр. Ӕрмӕст мӕнӕ специалон ӕфсӕддон операцийы хъайтартӕ фӕзиан сты, уыдон номыл арӕзт кӕй у, ӕрмӕст уый дӕр стыр хъуыды хӕссы йемӕ. Иууылджурӕг у, сӕ рухс ном рох кӕй нӕй, ма бон мӕнӕ Ирыстоны лӕппутӕ, нӕ спецподразделениты кусджытӕ сӕхи кӕй сӕттӕ кӕнынц ӕмӕ иумӕ ерыстӕ кӕй уарзынц ӕви. Ерыстӕ кӕсӕй райдыдтой, ӕрдӕбон сӕ фӕндагыл ныччыдыстӕм. Раст зӕгъгӕ, уӕззау ерыстӕ сты. Ахӕм ӕмвӕзадыл ӕмӕ ахӕм уӕззау ерыстӕ нырма нӕ республикӕйы никуы уыдис уагъд. Мӕнӕ Джихирӕн кӕройнаг этапмӕ бакастыстӕм ӕмӕ сӕ домӕнтӕ дӕр афтӕ карз сты, мӕрдӕг этапыл командӕтӕй сӕ иу систой. Рахиз сонгӕй галиу мишенькӕй фехста хӕуи тыххӕй. Шӕфӕй фӕкодта йӕхи мишенӕ, фӕлӕ рахиз хъуыди хсӕн. Гаглойты Алан ма банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы ерыстӕ ахъаз фӕуыдзысты ӕрмӕст кусджыты спортивон удыгъӕд фӕфидар кӕнынӕн нӕ, фӕлӕ ма тыхон структурӕты ӕхсӕн иудзинад ӕмӕ ӕфсымӕрдзинад фидардӕр кӕнынӕн дӕр. Ам хорз чи ис, сӕ арӕхдӕр иумӕ уарзой ерыстӕ дӕр ӕмӕ иумиаг мадзӕлттӕ. Уадз кӕрӕдзимӕ сӕ куыст дӕр тынгӕй-тынгдӕр бады, кӕрӕдзийыл дӕр ахуыр кӕнынц. Ӕмӕ куыд мӕнӕ ирон лӕппутӕ куыд ӕмбӕстӕгтӕ, афтӕ нӕ кӕрӕдзимӕ ахаст дӕр хуыздӕр кӕнӕм. Ӕмӕ гӕсгӕ уымӕн дӕр тынг ахсджиаг нысаниуӕг. Мадзалы кӕронбӕттӕны уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты дипломтӕй ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Гобозты Агуындӕ, Коцты Аида, Медойты Ринат, информацион рауагъд «Абон». Фарст скъуыддзаг ӕрцыд. Йӕ уӕрӕсейаг коллегӕимӕ конструктивон ӕмархайды фӕстиуӕгӕн Уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджытӕ ифтонг ӕрцӕудзысты уӕрӕсейаг пенситӕй. Дыууӕ министрадты сӕргълӕуджытӕ ма сӕ фембӕлды рӕстӕджы ӕрдзырдтой ӕндӕр актуалон фарстытыл дӕр. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Цоциты Фатимӕ. Уӕрӕсейы Федерацийы Уӕлвӕткон уавӕрты министрад бакуыста Хуссар Ирыстоны Уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджыты пенсийӕ сифтонг кӕныны фарст аскъуыддзаг кӕныны фӕдыл. Республикӕ Хуссар Ирыстоны президент Гаглойты Аланы бахатыны ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хицауады хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ ныридӕгӕн дӕр Мӕскуыйы Уӕрӕсейы Федерацийы Уӕлвӕткон уавӕрты министр Александр Куренков ӕмӕ Хуссар Ирыстоны Уӕлвӕткон уавӕрты министр Гассеты Ибрагим сӕ къухтӕ бафыстой Уӕрӕсейы Федерацийы фӕрӕзты хардзӕй Хуссар Ирыстоны Уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджытӕн фӕрӕзтӕ фидыны фӕтк ӕмӕ уавӕрты фӕдыл бадзырды суагъӕйыл. Министр Российской Федерации Александр Вячеславович Куренков, с юго-осетинской стороны министр Республики Южная Осетия Ибрагим Алимбегович Гасеев. Соглашение подписано. Александр Куренков банысан кодта, зӕгъгӕ, ирвӕзынгӕнӕн куыстуӕтты ӕхсӕн дывӕрсон ӕмкуысткӕнынад ӕнтыстджынӕй цӕуы размӕ. Этот документ одобрен правительством Российской Федерации и предусматривает распространение действия соглашения на военнослужащих МЧС Республики Южная Осетия. Все эти меры и поддержки служат подтверждением того, что российско-осетинское сотрудничество является одним из приоритетов для российской внешней политики. Гассеты Ибрагим бузныджы ныхӕстӕ загъта йӕ уӕрӕсейаг коллегӕйӕн конструктивон ӕмархайды дывӕрсон боны фӕткы сӕйраг фарста скъуыддзаг кӕныны ӕмӕ уӕлвӕткон уавӕрты министрады раразмӕ кӕныны фӕдыл архайды ӕххуысы тыххӕй. Возможность обсудить вопросы, решение которых может быть достигнуто исключительно в рамках межведомственного взаимодействия. От имени личного состава МЧС Республики Южная Осетия от себя лично выражаю искренние слова благодарности и признательности за оказываемое внимание. Благодаря постоянной поддержке и готовности руководства МЧС России к конструктивному диалогу удается решать задачи, направленные на развитие МЧС Южной Осетии. Дыууӕ бӕстӕйы уӕлвӕткон уавӕрты министрадты сӕргълӕуджытӕ ӕрдзырдтой зынгхуыссынгӕнӕн-ирвӕзынгӕнӕн службӕты ӕмкуысткӕнынады актуалон фарстыты фӕдыл дӕр. Сӕйраджыдӕр дзырд цыд Хуссар Ирыстон зынгхуыссынгӕнӕн-ирвӕзынгӕнӕн дӕлхӕйтты техникон ифтонгады фӕдыл. Дыууӕ бӕстӕйы минӕвӕрттӕ банысан кодтой куыстуӕтты хсӕн ӕмархайд кӕй цӕуы ӕнтыстджынӕй. Гассеты Ибрагим банысан кодта Хуссар Ирыстонӕн ахсджиаг фӕдыздӕхӕнтӕ раразмӕ кӕнынмӕ Уӕрӕсе цы стыр хайбавӕрд бахаста, уый. Уыдон сты специалисттӕ ахуыр кӕнын министрады кусджытӕ ӕмӕ ӕфсӕддон службӕгӕнджыты материалон ифтонгады ӕмвӕзад фӕуӕлдӕр кӕнын. Цоциты Фатимӕ, Куымӕридтаты Фатимӕ информаци рауагъта абон. Цӕмӕй инфекци ма парахат кӕна, уый тыххӕй хуытӕ хъуамӕ уой мидӕггонд, фӕдзӕхсынц ветеринарон службӕйы кусджытӕ Знауыры районы цӕрджытӕ. Ам та хицӕн хъӕуты ногӕй апарахат хуыты емынӕ ӕмӕ ныртӕккӕ низы ныхмӕ цы мадзӕлттӕ ист цӕуы, уымӕ цымыдис кодта нӕ исӕн къорд. Хъуыты африкӕйаг емынӕ та фӕстӕмӕ фӕзынд Знауыры районы хъӕутӕй цалдӕры. Фыццаг ацы низ фӕзынд Фарныхъӕуы ӕмӕ уый фӕстӕ апарахат иннӕ хъӕуты дӕр. Районы ветеринарон службӕйы къухдариуӕгадимӕ кусджытӕ хъӕууон хӕдзарады министрадимӕ иумӕ дезбарьертӕ сӕвӕрдтой, цӕмӕй вирус дарддӕр мауал парахат кӕна. Районы хуынизӕй ӕдӕппӕтӕй амард 110 сӕры. Африкӕйаг емынӕ у ӕви ӕндӕр вирусон инфекци, уый рабӕрӕг кӕныны тыххӕй анализтӕ систой ӕмӕ сӕ арвыстой республикӕйӕн ӕддӕмӕ. 24 августе дӕлӕ Фарныхъӕуы амарди хуы. Мӕ систам это внутренние органы мӕ сарвыстам лабораториямӕ Кропоткинский ветеринарная лабораториямӕ. Мӕнӕн ургер ссыди жауап, что подтвердился, что отчесть кӕй положительный нӕм ссыди урге. Урге фӕстӕмӕ идрвӕрдтам, дезаборертӕ сӕвӕрдтам, карантин объявить кодтам. Фӕлӕ низ уӕддӕр дарддӕр йӕ кӕрон кӕны. Уӕлдӕр ссыди, дезинфекция скодта. Мӕнӕн ен хуытӕй чи амарди, айдонӕй иутӕ служгӕ кӕйджы служгӕ бакодтам, кӕй ныгӕнгӕ. Тынг нын ӕххуыс кӕны ЖКХ. Хъотайты Хсар ма банысан кодта, 2-3 азы размӕ дӕр сӕ районы кӕй фӕзынд ацы низ. Хуытӕн схизы сӕ тӕвд, ныллӕмӕгъ вӕййынц, банысан кӕнын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ африкӕйаг емынӕйы ныхмӕ вакцинӕ кӕй нӕй, ома йын хос нӕй. Нӕ буси орхоӕмӕ. Ошни зохам низумен вакцина нӕй. Уымӕн ӕмӕ чересчур это, я вирусу чересчур вирулентный. Тынг у. Ма мутация кӕны, я возбудитель, я вирус ивы. Мӕн нӕй гӕнӕн мӕн вакцина хъуыды кӕной. Лечение нӕй. Ничел действует, антибиотиктӕ нӕ действует кӕн, ничел действует кӕны. Ацы низ кӕм фӕзыны, уым 5 азы онг нӕ вӕййы хуытӕ дарӕн, фӕлӕ цӕрджытӕ уӕддӕр скӕнынц ӕмӕ афтӕмӕй сӕ фыдӕбон ӕнӕхъуаджы фӕвӕййы. Ветеринартӕ цӕрджытӕн бамбарын кӕнынц, цӕмӕй сӕ хуыты ӕддӕмӕ ма уадзой ӕмӕ инфекци дарддӕр ма парахат кӕна. Фӕлӕ домӕнтӕ кӕй не ххӕст кӕнынц, уымӕ гӕсгӕ та вирус йӕхи тынгдӕр равдисы. Ветеринартӕ сидынц цӕрджытӕм, цӕмӕй куы бафиппайой, сӕ хуытӕ рарынчын сты, уӕд ӕвӕстиатӕй бахатой сӕ районы ветеринарон службӕтӕм. Отаты Алена, Остаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд «Абон». Куыстытӕ сты сӕ тӕмӕны. Капиталонӕй цалцӕг цӕуы сывӕллӕтты ӕмӕ ӕвзӕнгты спортивон скъола. Уымӕ гӕсгӕ ныфс бавӕрӕн ис, ӕввахс рӕстӕджы ӕвзонг спортсментӕ ӕдас ӕмӕ ӕмбӕлон уавӕрты кӕй архайдзысты спорты хицӕн хуызтӕй. Аразджыты архайд бынаты федта нӕ исӕн къорд. Республикон комплексон сывӕллӕтты ӕмӕ ӕвзӕнгты спортивон скъолайы цӕуы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Спорты цалдӕр хуызӕй тренировкӕтӕ уагъд кӕм фӕцӕуы, уыцы хъӕбысхӕстӕй зал уыд уӕлдай тынгдӕр цалцӕг кӕнинаг. Ӕрӕджы дӕр ма дзы хъуыст тӕрхонгӕнджыты хситтытӕ ӕмӕ тренерты уынаффӕтӕ, ныр та бынтон ӕндӕр уынӕр, уымӕн ӕмӕ дзы ӕрӕвнӕлдтой цалцӕггӕнӕн куыстытӕм. Фыццаг рады дӕр уал кусджытӕ скалдтой астӕрд ӕмӕ йын бетон кодтой. Фӕстӕдӕр та дзы сараздзысты фӕйнӕгӕй астӕрд ӕмӕ бамбӕрздзысты сӕрмагонд гауызтӕй. Спортивон скъолайы директор Коцты Георги банысан кодта, куыстытӕ сӕ тӕмӕны кӕй сты, уый. Аппаратмӕ лӕудыстӕм, мӕнӕ буквально ӕндӕрӕбон ӕрбацыдысты, райдыдтой кусын уже мӕнӕ почти ӕрдӕг арӕзт у. Ӕвӕццӕгӕн и дыууӕ бонмӕ хъуамӕ кӕронмӕ фӕуа. Мӕхӕдӕг ыл тынгдӕр цин кӕнын, рӕстӕг мӕнӕ кӕй райдыдтам, ай тыххӕй бирӕ ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм, мӕ рӕстӕг дӕр бирӕ фесӕфтам мӕнӕ ацы аппараты тыххӕй. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ кӕнынц авд адӕймаджы, уыдонӕй цыппар сты спортивон скъолайы кусджытӕ. Коцты Георгий бузныджы ныхӕстӕ загъта паддзахады сӕргълӕууӕгӕн, кӕй сын баххуыс кодта, уый тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, сӕйрагдӕр у ӕвзонг спортсментӕн ӕдас ӕмӕ ӕмбӕлон уавӕртӕ саразын, цӕмӕй фидӕны сӕ къухты ӕфта ӕнтыстытӕ. Президенты фӕрсы, Алани Дордовичы фӕрсы йӕ сӕрӕн бирӕ стыр бузныг ын. Хицауадӕн дӕр стыр бузныг, сӕ сӕрӕн бирӕ алкӕмӕн дӕр, чидӕриддӕр нӕм фӕкасти, чидӕриддӕр йӕ къух адаргъ кодта. Мӕнӕ иумиаг хабар у сывӕллӕтты тыххӕй мӕ алкӕмӕн дӕр стыр бузныг. Спортивон скъолайы директор ма банысан кодта, зӕгъгӕ, сӕ зӕрды ис тренажерон залы дӕр сӕрдӕн куыстытӕ бакӕнын. Спортивон скъолайӕн ахсджиаг нысаниуӕг ис рӕзгӕ фӕлтӕры физикон ӕмӕ патриотон хъомылады ӕмӕ республикӕйы профессионалон спорты ӕнтыстджынӕй размӕцыды. Спортивон скъолайы ӕппӕт куыстытӕ дӕр бакӕндзысты цалдӕр бонмӕ ӕмӕ та дзы ногӕй хъуысдзысты сывӕллӕтты хъӕлӕстӕ, кӕцытӕн спорты фадыджы стыр ӕнтыстыты фӕндаг райдайы ацы бынатӕй. Алина Елфимова, Владислав Пащенко, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм доныртыккӕгӕм октябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асаст чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 15 ӕхсӕвы 8 градусы. Ивгӕ асаст уыдзӕн Дзауы районы дӕр чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 14 ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 11 ӕхсӕвы 8 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асаст чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 15 ӕхсӕвы 10 градусы. Ивгӕ асаст уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 15 ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.